Ayirradu Sidaamu manninna babbaxxeewo bayicho heedhine tenne qixxaawo horonsitinayire baalanka keere keeshshitini dawoe bushsheemmo'ne. Techo mittimmate seesa yitawota qixxaawo haare shiqoommo'ne. Tini mittimmate seesa yitawo qixxaawo mitte hinge calla hasaambe agurrayita ikkikkinni babbaxxeewo bayicho hee'noommori kalqete deerri hee'noommori mittimmate seesa la'ahunni hasaambeemmo gede mittimmate seesi maatiro mittimmatenni mimmitu ledo afoo xaade hasaawanke Sidaamu dagankera mitteenni hasaawa mimmitu anga amade albira hige hara hedonke mittu ragira qole albira hige qaafa daganke giddo abbitanno soorro la'ahunni babbaxxeewa heedhe babbaxxitewo hedo kayinse hasaambeemmo tenne mitte la'ahunni mitto agana ikkara dandawo lame agana adhara dandawo hakkuyi aleeno adhara dandawo kayinni hasaambe mittimma la'ahunni mittimma dagankera abbitawo kaayyo la'ahunni hasaambeemmo qixxaawooti. Tenne viidiyo la'inari baalunku wolu manni la'awo gede babbaxxewo pilaatforme la'inanni Sidaama Heritage Networkera woy Sidaamu Budi Networkera Suusa Sidaama University Students Association aana la'inayiri Sidaama Community World Wide yitawo Facebookete qoolira YouTubete la'inayiri baalunku mimmitu ledo beeqqe wolu manni la'awo woyte la'awo gede tenne manna woleho beekke yanna diadhawo coyeti dibaantayi coyeti beekkineenna duuchunku manni la'awo gede hakki sa'uta Facebookete qoolinke aana like woyim baxoommo woy baxoomma yitawo malaate kisse YouTubete chaanaale aanano subscribe asse duucha woyte Sidaamu Budi Networke aana loonsanni viidiyo ki'newa direct daggawo gede hasaawinkewa harate albaanni mimmito anga amadate mittimma la'ahunni mittu rodiinke sirba koyisseemmo'ne sirbuu ledo dancha yanna ikkitonke. Gobba'ya Sidaama gobba roore ayirrado gobba roore. Gamba yine baalunku mitteenni loosino loonse. Gobba'ya Sidaama gobba roore, ayirrado gobba roore, shaqqado gobba roore, gobba'ya heeshshote gobba roore, doodhine gobba roore, dangayita gobba roore, mimmito anga anke amadamme, baxilluyi amalamme, gamba yine baalunku mitteenni loosino loonse. Hawaasa garbaho gangalante gobba'ya gobba roore fileto quxu'meta intannita lossino mite loonse lokka abbaayyaho paarkennita gobba'ya gobba roore doobbiichu gaarraanchu galannota lossino mite loonse burqito qixaawu iibballicho gobba'ya gobba roore wontita woshiita kullannita lossino mite loonse keerunni hayishshine fullannita gobba'ya gobba roore ga'nine dhibbunni hurrannita lossino mite loonse mimmito anga anke amadamme baxilluyi amalamme gamba yine baalunku mitteenni lossino loonse. Afrikaho heerattohu amo gamba yine baalunku mitteenni lossino loonse. Ishiyaho heerattati amo gamba yine baalunku mitteenni lossino loonse. Gamba yine ragu baali xaando gamba yine baalunku mitteenni lossino loonse. Awustiraaliyaho taatino amo gamba yine baalunku mitteenni lossino loonse. Loonseemmo lophote kune xaano gamba yine baalunku mitteenni lossino loonse. Lophinoommo qae wirro qaango gamba yine baalunku mitteenni lossino loonse. Baalunku macciishshitininte gede rodiinke lowo geya galaxxineemmo, Maganu maassinosi dancha sokkaati. Mittimmatenni anga amande mimmitu ledo lophino yitanno sokkaati amaddinoti. Anino mittimmate seesa yaannohunni techo haranchunni umi'ya widoonni umi'ya sokka sayisammora hasireemmo. Hakkuyira albaanni mittimma hoolinonkeri hee'riro mittee loonseemmokkiri babbaxxewo garinni mimmitu ledo sarraaqammanni, mimmitu ledo billaalline, mimmitu ledo babbadamme ba'neemmo gede assinonkeri wolu coyi giddora eammora albaanni hattee babbadamara, hattee billaallara, hattee sarraaqamara albira qolte harissawokkitenni hakko mimmitu amande calla sammi yine ka'ne soorro daggukkinni mimmitu ledo yekkeeramma hee'neemmo gede assitinonke coyira woy haja giddo ane fushsho woy ani babbaxxewo garinni sorotenni afa hoongetenni ane aana qirritinoeri, ani yaachishoommo'neri woy ane aana yaaddo afidhinoeri woy ane aana ko'mitinoeri, ane aana bado noo'neri Maganu albaanni gato xa'mireemmo halaalintanni ane widoonni noota. Hattono ane calla ikkikkinni duuchawa heedhinoeri, gobba heedhinoeri, ayidde Sidaama heedhinoeri manni baalunku geerchuno ikko jawu aju dadda'litine galtinoeri, baatto loossine galtinoeri, poletiku loosi aana heedhinoeri, mangistete loosi aana heedhinoeri, ayidde Sidaama eeggatena. Soorro abbinummohu mimmito anga amandummoro callaati. Kuni shiimmaadda ooso shiimma tini aja dume shiimmaadda oosora mittimmate mahimma e'eennansanni mimmitu ledo anga amando yitanna albaanni hee'noommorira amaale doogo leellisha hasiissaworira amaale tenne ilama biddi assa hasiissaworira ilamate haruma leellisha hasiissannanke samminoommo mannira lowo geeshsha saalaho. Heedhinoyiwa heedhine tenne viidiyo la'inayiri mimmitu ledo kaa'lama hoonguro mimmito anga amada baalunku umisi heeshsho hee'rara dandaanno. Duuchunku ajono batirono umisi heeshsho dodame hee'rara dandaanno. Itara dandawo, agara dandawo, uddirarano dandawo. Qarru dino, dancha heeshsho faffeenna heedhara dandawo. Kayi daganke hiikkooti noohu? Manninke hiikkooti noohu? Budinke hiikkooti noohu? Sidaamu afii hiikkooti noohu? Yine la''a hasiissaanke. Tenne xa'mo qola hasiissaahu wossananteyo guruppe, wossanameyo manni woy poletiku aana noo manni woy roseyo manni woy miinjunni albira higeyo manni calla dikkino. Duuchunku hunninke fajji geeshshinni uminke fushshaato uminke qeecha fula hasiissaanke. Mimmitu anga amada hasiissaanke. Loosaaha misha dihasiissaanke. Loosaahura kaa'la hasiissanno. Duuchunku mitto kincho diro mittoricho assiro Sidaamaho mittoricho loosiro annu annunku shiinqa shiinqa loosiro daganke soorrantawo, gobbanke soorrantawo, ninkewiinni sa'ne woleho lawishsha ikka dandiineemmo. Xa hee'noommo garinni aanne ha'nummoro kayinni soorro didagganno. Soorro didagganno ayidde. Mimmito anga amadame amme ka'no gamba yine gamba ee gamba. Annu annunku umisi qeecha umisi gafa fula hoogiro budu ba''ay harawota, afuu ba''ay harawota, ayimma danchu budinke, xumu budinke, wole dagara lawishsha ikkanno budinke ba''ay harawota afa hasiissanno. Tenne anfe mimmito anga amada hasiissanno. Mimmitu ledo amaalama hasiissannonke. Mimmito xa'ma hasiissannonke. Albaano badheenni nooha amaala, macciishsha, amaalama, coyi'ra, hasaawa, hasaawunni ammana hasiissannonke. Gibbotenni, hemetenni, mimmito boshshatenni, mimmito su'ma hunatenni, mimmito sayise aantenni mimmitu ledo amaalama hasiissannonke. Mimmito anga amadame amme ka'no gamba yine gamba ee gamba. Sa'eyo yanna sa'eyo soro ayerano dikaa'litanno. Sa'eyo soro kume dirono hasaambeenna ayino diwoyyaawanno. Uminkeno diwoyyaambeemmo, dagankeno diwoyyeessineemmo. Alba badhera qolle agurro. Hambeemmo yaa ikkikkinni hatteenni usuramme hatteenni kuttuwamme loonseemmore dancha hedo agurre ka'ne bunshe calla hendanni yannanke mayira guxxineemmo? Ayera kaa'litanno? Bunshe ayera kaa'litanno? Mimmito amaallo. Reya budunni amando. Ani sorummoro budunni amadde. Tenne daganni gobbaanni ikkineri dino. Halaalu gobbaa fulle ikkinari dino. Heme ayerano dixaqqanto. Maganuno mannuno dibaxanno. Oosire hee'rate wole daganni ronso. Isi fanfe adhumokki hakko mulenke no daga hiitto heedharo ninkewi woyyaaweyo garinni budensa lossate aana la'no hanni miinjunni mageeshsha adheworo rosunni mageeshsha adheworo miidiyunni mageeshsha adheworo hakko ollinkera noo daganni ronso fanfe adhummokkinni tewo mararsawo garinni umosi dandiino miidi budinke lophora manninke lao dinonke. Kayinni dagate kiironni shoolkinso ontikki bayichooti hee'noommohu. Wolurinni kayinni ninke duumbaanniti baalunkuri hee'noommohu. Umonke la'a hasiissanno, hixamanya hasiissanno, giirama hasiissanno, fooggala hasiissanno. Hee'noommo bayicho lae fooggala calla ikkikkinni loosuyi leella hasiissanno. Soro agura hasiissanno. Ayidde Sidaama huucci'reemmo'ne Maganu maganyeetina. Tenne viidiyo la'inayiri baalunku hanni hee'noommowa wole manna ikkikkinni uminke umonke la'no. Ma loonsayi hee'noommoro, ma hendayi hee'noommoro, hashsha gonxoommowa ma haaqii'nayi hee'noommoro, ajuujanke maatiro, mamira hinge ha'neemmoro, goofimarchinke mamiichootiro hanni umonke la'no. Ayino wole manna la'a agurre ka'ne umonke la'no. Umonke biddi assino. Uminke subbo. Ayino qullaawu dino. Duuchante xalaleho ayino dino. Baalunku mannira annu annunkura qarru noonke. Ajoon batiro qarru nookki manni dino. Qarra diafi'roommo yaanno manni dino. Duuchunku qarra afi'noommoreeti. Hee'noommo bayicho qarra afi'rinokkihu mitto Magano callaho. Hakkuyiranni umonke la'no. Wole la'a agurre umonke la'no. Soorrama hasiissaankero umonke soorrino. Umonke soorrine umonke soorrinummoro wolu manni ledo halaalinte umonke heeshshi assinummoro mimmitu ledo mimmito amande baxillu loosa dandiineemmo. Mimmitu soro mimmito hirranni ikkikkinni mimmito dunge mimmito koye intayiriranna angayirira umonke sayinse unummokkinni bero soronke la'ne bero sodhurinni la'ne albanke noo roduuwinke soro la'ne ka'ne daganke soodhura looso. Lowo geeshsha baxeemmo'ne. Sidaamu Magani wodananke fano. Sidaamu Magani kaa'lonke. Sidaamu halaali kaa'lonke. Sidaamu baattora halaalu daho. Hatti baatto ayinno aleenni halaalu gotti yee leellaata. Sidaamu budi gotti yee leellaata. Heme ikkikkinni, mimmito sayise aa ikkikkinni, mimmito misha ikkitukkinni halaalu ayirrawo daga, halaalu ayirrawo baatto ikkito Sidaamu baatto. Mimmito anga amadame amme ka'no gamba yine gamba ee gamba. Lowo geeshsha baxeemmo'ne. Tenne viidiyono mittimmanke leellishate hanni woleho beekke wolu laone. Tini nafa baatisa isaakkiri shiima coye assate nafa mimmitu ledo albira hinge ha'ne mimmito ayirrinse mimmitu ajono batirono fushshinoyere nafa assate lowo geeshshaati ayirrankehu dafo mayiraatiro. Sidaama la'no umonke. Umonke la'no seekkine umonke la'no. Mimmito amandummorooti seesinke biinfeemmohu. Mannuno waajjaankehu, mannuno ayirrisaankehu mimmito ayirrinsummorooti, mimmito amandummorooti, mimmitu ledo sumuu yinummorooti. Ane soro kultinaeri bilbilano ikko Feesbuukete peejerano ikko eeggatena. Ani teyoonni jammare lowo geeshsha gato xa'mireemmo. Soro qirri assoommo'neri lowo geeshsha gato xa'mireemmo. Konni hasaawi giddono injeewo'nekkiri hee'riro hasaambo. Noo pilaatformubbara noo mannu xaqqa'manni nootera ninkeno mannu gede manchu beetti gede gamba yine hasaambo. Mittuno ruxxi assaari dino. Hasaambe Sidaamu daafira hasaambeenna soorro abba ikkiro heedhinoewa Maganu keeri batiro'ne lophino hasaambo soorrammo laooshshenke biddi assino hedonke biddi assino sumbo suwinse la'no gibbo giwansho Maganu mereeri hoolonke mimmitu ledo baxammo mimmitu anga amando jawa ayirrinso jawuno badheenni nooha amaala hasiissanno. Maganu keeri baalunku ledo ikko keerunni keeru xaadonke. Mimmitu anga amadame amme ka'no gamba yine gamba ee gamba mallamora gobbankere ga'anketa lobbonkere gamba ee gamba gobbanke dureettete duushshitate shaqqado shamate lattannote butima gimbeemmote hudankato ka'nanni lophote cee'ma gatto gamba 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 yine gamba gamba baxillunni gamba ayirrinyunni gamba mialabbahu gamba ajo akkalu gamba danchummate gamba latishshaho gamba lophonkera gamba gabbotenni gamba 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 yino gamba gamba gamba. Ayyaananke ayirrisate ayimmankeno leellishate. Taalo muri arrishima dambo muri gamba gamba kawihu kaihura gubali kuneti dainona ketalani udiranke gede binfesense gambaino gambote tannikane gamba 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 yine gamba gamba mimitanga gamba amadame gamba gamba yine gamba ronse lonse gamba kajiluni gamba maretalo gamba wolotuni gamba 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 yine gamba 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 gamba.